פיין, אונז זעמיר דא אין די פרק ג', האפענטליך מ'וועט זען גאנץ פרק ג', פרק ג' איז לאנג, אבער די אמת איז אביסל אן illusion, ס'איז עכט נישט לענגער ווי פרק ב', ס'זעט נאר אויס לענגער ווי פרק ב' ווייל ס'האט סאך סאך מער פסוקים, אבער ס'איז זייער קורצע פסוקים, ס'איז יעדע statement איז אין פרק א' און ב' איז יעדע פסוק באשטייט פון דריי דריי חלקים, און דא איז אין אין פרקים א' ב' איז עס א אלף בית, right? ס'איז אלף בית, דא איז אויך אלף בית, און דא איז עס א אלף בית משולש, יא ס'איז ס'איז דריי דריי אלף בית'ן אויף אזוי איז די פרק געבויט. א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב נישט מעורר געווען ווען מ'האט געלערנט פרק ב' איז געווען אז אות עין איז נאך פיי. און דאס איז א אינטערעסאנטע זאך. איך האב עס נישט געזאגט ווען מ'האט געלערנט פרק ב'. אפשר האב איך געזאגט ווען מ'האט געלערנט פרק א' אז ס'גייט זיין אזא זאך. יעצט איך מיין די פרק איז אויך אזוי. יא, די פרק איז אויך אזוי. און עס איז זייער אינטערעסאנטע זאך. ס'איז שטארק יתכן אז ס'איז געווען א אנדערע מסורה וואס האט געציילט אלף בית, און זיי האבן געזאגט פיי פאר עין. ס'איז א סדר אלף בית. וואס איז די די גמרא דרשנ'ט שוין למה קדם פיי לעין, און די ווילנע גמרא טוט א געפערליכע עוולה דא, ווייל אין די גמרא אין אלע כתבי יד וואס ס'שטייט אזוי איז פיי spell ט מען פיי היי, אזוי spell ט מען די אות פיי, אין די גמרא שטייט מפני מה הקדים פיי לעין, מפני שהקדימו בפיהם מה שלא ראו בעיניהם אויף די מרגלים, אז זיי האבן געזאגט מיט זייער מויל דאס זיי האבן נישט געזען מיט זייער, basically זיי האבן גערעדט פאר זיי האבן געזען, זיי האבן אפגעמאכט זייער מיינד פאר זיי האבן געזען. למעשה אבער אין די גמרות יעצט שטייט מפני מה הקדימו פיי לעין פיי מיט פיי אלף, קיצור האט basically געהארגעט די גאנצע תורה, איז נישט אזוי שיין, anyway, ס'איז סתם aesthetics. על כל פנים, דאס איז מיט עין און פיי, יא דאס סדר בעצם איז אבער עין פיי אין רוב פלעצער אין תנך. פיין, איז דא איז עס דריי מאל די אלף בית. די פסוקים זענען קערצער, אבער חוץ פון דעם נישט קיין. די פרק אבער איז ממש יסודי יסודות. לעצטע point, אונז האבן געלערנט פרק ב', האב איך געזאגט אז איך ווייס נישט צו ס'איז דא נאך אזא פרק אין גאנץ תנך. איך בין מסכים. איך האב דעמאלטס אבער נישט געהאט געלערנט פרק ג'. איז איך האב געהאלטן פרק ב'. פרק ג' איז מורא'דיג unique. מורא'דיג. ממש. אמת איז איכה איז unbelievable ספר. אזוי בין איך יעצט געקומען צו די הכרה. לערנענדיג. עס איז ממש א. ס'איז. אונז האמיר גערעדט, און איך גיי זאגן נאכאמאל, די נקודה פון כתובים, די יחוס, די גדלות פון כתבי הקודש איז דווקא די די מענטשהייט שבו, און די און די process, און די וועג ווי אזוי דווקא א מענטש שרייבט און נישט די אייבערשטער רעדט, און דאס קומט ארויס יעדע step אין איכה. so אונז האמיר געזען basically broad strokes האבן אונז געזען אז פרק א', די עיקר נושא אין פרק א' איז, מען רעדט פון א חורבן, פרק א' און ב' רעדן פון א ריזיגע חורבן, א חורבן פון ירושלים, א חורבן פון יהודה, א חורבן וואס האט affected די בית המקדש, די כהנים, די שרים, יעדע level אין society, און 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 to די ממש ביז די בחירי ובתולותי, און און די שבי, מען זעט אין פרק א' און ב' אז ער רעדט פון א חורבן פון פון די פון כנסת ישראל, ס'איז נישט ס'איז נישט קיין פריוואטע חורבן, ס'איז א ס'איז א national חורבן. עס איז א חורבן, national חורבן בגשמיות וברוחניות, די בית המקדש ווערט חרוב, די כהנים הרג'ט מען, במקדש השם כהן ונביא, און מצד שני איז דא מלכהו ושריו, ס'איז אין יעדע, אין כל נאות יעקב, ארמנותיהו, פיין. די חילוק צווישן פרק א' און ב' איז, אז אין פרק א', די monster, די בוגד, איז די גוי. כל רעהו בגדו באהלה לאויבים. זיי האבן נישט מנחם געווען וואס מען דארף מנחם זיין, און זיי האבן נישט נאר דעם, זיי האבן גענומען advantage, געהארגעט און גערצח'עט און גע'גנב'עט און גענומען אין מלחמה און געטוהן אלע פ אלעס האבן זיי געטוהן, איז דאס האבן זיי יא געטוהן. right? דאס איז אין פרק א'. פרק ב' איז די זעלבע picture בעצם ווי פרק א', נאר סאך סאך שטערקער, די חורבן איז שטערקער, די pain איז שטערקער, און די און די און די tragedy איז שטערקער, אבער דארט, דער וואס האט אלץ אנגעמאכט איז נישט די גוי, דארט איז עס די אייבערשטער. און unlike פרק א' וואס ענדיגט זיך מיט א בליק אויף די future ווי די מקונן קערט זיך צום אייבערשטן און זאגט אז ער זאל זיך נוקם זיין אין אלע גוים פאר וואס זיי האבן אפגעמאכט, איז אין פרק ב' ענדיגט זיך ווי די מקונן דרייט זיך ווי בת ציון בעצם דרייט זיך צו די אייבערשטער און זאגט פאר די אייבערשטער קוק וואס דו האסט מיך געטון. ס'איז זייער, meaning ס'איז בעצם זייער ענדליך, ווייל אין ביידע פלעצער רעדט ער צו די אייבערשטער און ער גיבט אויס די frustration צו די אייבערשטער כלפי ווער ס'האט אים וויי געטון. איז אין פרק א' זאגט ער די אייבערשטער קוק וואס די גוים, קוק ווי שטארק זיי פרייען זיך צו פליקן pain אויף מיך, זאל א טאג קומען ווי דו וועסט זיך נוקם זיין פאר אלע שלעכטע זאכן וואס זיי האבן געטון. אין פרק ב' ענדיגט זיך ווי ער דרייט זיך צו די אייבערשטער אליין און זאגט קוק וואס דו האסט מיך אלץ אנגעמאכט. וואס איז די מסקנא? גארנישט, אבער איך האב דיך, און און מ'האט געזען אז דאס גופא איז א געוויסע progress, דאס אז אז די אז בת ציון קען רעדן מיט די אייבערשטער בכלל, דאס אליין איז שוין איז שוין עפעס א progress אז מ'קען דאס רופן. אבער די idea איז, און גייען צוריק צו וואס מ'האט געשמועסט אין די הקדמה צו איכה, גאנץ איכה בעצם איז אין די פערספעקטיוו הכוונה ווי אונז לערנען, איז אז ס'איז די וועג וויאזוי מ'process ט חורבן, ס'איז די וועג וויאזוי מ'process ט די די און און עס איז דא פארשידענע steps וואס א מענטש גייט אדורך, א מענטש process ט נישט חורבן אין א מינוט, א מענטש, עס איז דא א shock, עס איז דא א איכה, עס איז דא א denial, עס איז דא די pain, עס איז דא די betrayal וואס א מענטש פילט, ביז א מענטש קען באמת ultimately אנקומען צו acceptance און צו hope, איז דאס איז בעצם זייער א ווייטע וועג, און די transition, פרק ג', איז ממש א דוגמא, און איך ווייס נישט וויפיל נאך אזעלכע זאכן ס'איז דא, ווייל די שאלה פון pain, די שאלה פון פון suffering איז דא א גאנצע ספר איוב וואס deal ט מיט דעם, עס איז קהלת deal ט מיט דעם, ס'איז כתבי הקודש, יא ס'איז א human problem אויף א מורא'דיגע פארנעם, און ס'איז דא פלעצער ווי אין אבער אין אין איכה פרק ג' די חידוש דא וואס קומט ארויס לדעתי וואס נישט דא אין אנדערע פלעצער איז עס עס איז נישט קיין טעאריע, עס איז נישט קיין דרשה, עס איז נישט קהלת ווי איינער זיצט אויף א גרויסע ריזיגע בענקל און שרייבט זיך זיין wisdom פון א lifetime וואס ער האט אלץ געזען אין זיין לעבן, עס איז נישט בכלל, עס איז נישט פון יענע vantage point, עס איז אני הגבר ראה עני בשבט עברתו, ער רעדט דא אלס די מקונן רעדט דא זייער זייער personal, מורא'דיג personal, matter of fact די גאנצע חורבן ווערט נישט דערמאנט אין פרק ג'. יעצט צרות יגון ואנחה ווערט דערמאנט לרוב, אבער די חורבן בית המקדש ווערט נישט דערמאנט קיינמאל. נישט די חורבן בית המקדש, נישט די חורבן ירושלים, גארנישט. to the point אז מען קען פרעגן צי דאס איז בכלל געשריבן געווארן אלס א reaction פון חורבן בית המקדש. ס'איז אזוי נישט present די חורבן פון ירושלים דארט. וואס יא? ס'איז אזוי ווי אונז האבן געזאגט, אין א חורבן אזוי ווי ירושלים, אין א חורבן אזוי ווי אוישוויץ, אדער תח ותט, אדער any אזא זאך אויף אזא level, איז דא א national חורבן, איז דא א פרטיות'דיגע חורבן, די צוויי זאכן בעצם קען מען אינגאנצן אפטיילן. ס'איז דא א פלאץ ווי זיי זענען ביידע צוזאמען, און דאס האט מען בעצם געהאנדלט ביז יעצט בעיקר אין פרק ב'. איך מיין אז פרק א' האט געדילט נאר מיט די נושא פון כלל ישראל, נאר מיט כנסת ישראל, פרק ב' איז שוין אביסעלע, האט מען גערעדט וועגן קינדער שטארבן אויף די גאס, מען האט גערעדט מער וועגן די יחיד אין די די יחיד אלס א collateral damage פון די גרעסערע כנסת ישראל'ס חורבן, פרק ג' רעדט נאר פון די יחיד, נאר, ממש, absolutely נאר פון דעם. און ס'קען זיין, און דאס וואס איך דערווייל נעם ארויס פון דער פרק, איז אז תיקון קען נאר געשען אין א personal level. process בעצם געשעט אויף א personal level, ס'געשעט נישט אויף א national level. דאס מיינט אז כלל ישראל בעצם גייט קיינמאל נישט recover ן פון די שואה, און זיי זאלן נישט בעצם, אויב יא איז עס א טראגעדיע, און זיי קענען נישט מוחל זיין, זיי קענען נישט מוחל זיין די גוי, און אין די פערספעקטיוו פון פרק ב', קיינער האט קיינמאל נישט קיין רעכט צו זאגן, באשעפער you know what, האסט גוט געטון. איך מיין, עס איז נישט, עס איז נישט, עס איז לא לעניין בכלל, די tragedy איז אזוי גרויס, די חורבן איז אזוי גרויס, ווי ווייט אונז זעמיר עס תופס, ווי ווייט באמת באמת מען פילט די pain, איז עס נישט עפעס וואס מען קען move ן on פון. די פלאץ ווי תיקון און process קען יא געשען, איז א מענטש בינו לבין עצמו, די יחיד. און דארט איז בעצם, איך מיין די פרק איז, אונז האמיר געזען די לעצטע צוויי פרקים, יעצט לאמיר זען, לאמיר מיטגיין מיט די מקונן, די ירמי' הנביא, חזל זאגן ס'איז ירמי' הנביא, ס'איז כמעט מוכרח אין די פסוקים אז ס'איז ירמי' הנביא, אבער פון דעם דארף מען לערנען ירמי'. אויב מ'לערנט ירמי' נאכדעם לערנט מען איכה פרק ג' זעט מען קלאר אז ס'איז ירמי' הנביא. אבער פאר דעם דארף מען, so אונז גיימיר גיין מיט די מקונן, ער איז anonymous. איך האב נישט ליב צו זאגן מענטשנ'ס נעמען ווען זיי זענען anonymous, איך וויל דאך נישט מ'זאל וויסן ווער ער איז. על כל פנים, איז לאמיר מיטגיין מיט אים און לאמיר זען אזוי ווי די לעצטע צוויי פרקים, די key איז צו זען צו וועם ער רעדט. צו וועם ער רעדט, יא, אמאל, יא, אזוי base ט מען די זאך, ווייל א switch קען מען דאך נאר identify ען. און ווען ס'איז ממש אין די טעקסט, אויב מ'זעט א shift פון פון פערספעקטיוו, אדער בעיקר א shift פון צו וועם מען האנדלט, דעמאלטס דארף מען זיך אפשטעלן. איז לאמיר גיין. אני הגבר ראה עני. איך. עס איז שיין אז עס איז מודגש אז עס איז א גבר, אין contrast צו בת ציון וואס איז א feminine דמות, א אלמנה, איז ווייטער, דאס איז די דמות פון כנסת ישראל, כנסת ישראל די שכינה, כנסת ישראל כידוע איז אייביג א דמות פון א, אזוי ווי אין שיר השירים, אזוי ווי אין די אלמנה פון איכה און אזוי ווי בת ציון. דא פארקערט, דא רעדט מען פון די פערזאן, דא רעדט מען פון א specific מענטש, אני הגבר ראה עני, איך האב געזען די pain בשבט עברתו, איך האב אליין, איך אליין, איך האב מיטגעמאכט די pain. נאך א וויכטיגע נקודה מ'דארף דא אויסרעדן, אין די אנדערע פרקים ווען די מקונן רעדט, רעדט ער נישט אלס א victim, ער רעדט אלס איינער וואס איז א spectator. יעצט ער איז נישט ממש א spectator ווייל ער איז אויך, ער איז אויך מי חמרמרי, ער איז affected מורא'דיג שטארק מיט דעם ווייל ס'איז זיינע מענטשן, אבער ער איז נישט די נושא, ער איז נישט דער וואס מאכט עס מיט, ער איז נישט די victim, די victim איז די קינדער וואס ער זעט וואס שטארבן אין די גאס, זיינע מענטשן, זיינע people וואס מאכן מיט. דא, meaning בעצם, אין פרק א' מ'ווייסט די victim איז בת ציון. דא איז אני הגבר. אני הגבר, איך, איך האב, איך האב געפילט אלע pain. אני הגבר ראה עני בשבט עברתו. איך האב געזען די, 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 די שבט כאילו איז די, די, די עונש, יא, די, די שמייסן, עברתו פון זיין צארן. וועמענס צארן by the way? ווער זאגט? אפשר גייט שטיין. אותי נהג, מיך האט ער געפירט, ויולך, גענומען גיין, חושך ולא אור, אין טונקלניש, אין טונקלקייט, אין חורבן, אין א פינסטערע מצב פון חורבן, שבט עברתו, יא מען רעדט פון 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 עברה, פון כעס, ס'איז דא א שבט עברתו, איך בין א victim, איך האב געפילט די pain פון זיין פון זיין שמייס, יא, פון זיין שמייס, פון כעס. ער האט מיך געפירט, מען רעדט דא פון איינער וואס מען פירט דורך די נאכט, מען פירט אים ווי א ווי ווי א ווי א ווי א prisoner, נישט א prisoner of war, א ממש א א א נישט דאס די ווארט, נישט דאס די ווארט וואס איך זוך, יא ווי א קנעכט, נישט ווי א prisoner of war, ווי א ווי א יא, ווי איינער וואס ממש א captive, יא, איז אזוי פירט מען מיך חושך ולא אור, אין א מצב פון פון נאכט און פון complete חשכות, אך בי ישוב יהפך ידו כל היום. אז ס'כאילו אז זיין זיין האנט, יא אזוי ווי די שבט, זיין האנט איז שמייסט ער קומט נאר כאילו א גאנצן טאג צוריק צו מיך, און כאילו די focal point פון די גאנצע operation איז נאר פאר מיך, אך בי ישוב יהפך ידו כל היום, א גאנצן טאג דריי שמייסט ער מיך נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. ווער? וועם רעדט ער פון? די פראבלעם איז אז ער גייט קיינמאל נישט זאגן וועם ער רעדט. און איך מיין אז דאס איז א beautiful, ס'איז ממש די קאנפליקט פון פרק א' און ב' צוזאמען. אז ס'איז דא א וועג פון עס אנקוקן אלס נבוכדנצר איז דער וואס פייניגט מיך, די whoever די רשע, די נאצי, די תח ותט, כמעלניצקי פייניגט מיך. דאס איז איין פערספעקטיוו. ס'איז דא א אנדערע פערספעקטיוו פון זען די אייבערשטער איז דער וואס פייניגט מיך. דאס איז א' און ב'. און נאכדעם איז דא די קאנפליקט פון איינעם וואס לעבט מיט ביידע פון די זאכן צוזאמען, ער ווייסט נישט, ער איז באמת tormented, ער פילט pain, און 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 ווער שלאגט אים, און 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 ער זאגט נישט ווייל ער ווייסט נישט, ער זאגט נישט ווייל ער פילט ביידע, יעצט אזוי, דו ווילסט וויסן ווער האט אים פיזיש גענומען אין די נאכט? די גוי, יא, אותי נהג בידו חושך ולא אור, איז געווען, איז געווען whoever ס'איז געווען, איז געווען א מענטש, אבער בפנימיות וועם גייט עס ארויף? ס'איז פשוט אז מ'רעדט דא פון די אייבערשטער. בילה בשרי, ער האט, ער האט אים, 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 אזוי ווי אים, ניין, בילה מיינט אים, אים מבלה געווען, אזוי ווי אים, ניין, אזוי ווי אים אויסגע, אזוי ווי בגדים בלויים, יא, אזוי ווי אויסגע, אויסגעוועטשט ווי מען זאגט, יא, בילה בשרי ועורי, האט פארלענדט און אויפגעגעסן כאילו, עורי בשרי און שיבר עצמותי, צעבראכן מיינע ביינער, בנה עלי, ער האט געבויט אויף מיך, ויקף, און האט מיך ארומגענומען ראשית לו, basically האט מיך אריינגע cage ט אין, אזוי ווי ווען א שונא besieged איז בויט ער א גרויסע, א גרויסע, ער בויט א. ס'איז דא א חומה, ער בויט ארום דעם א siege, ער בויט ארום דעם א, ער איז מקיף מיט whatever זיינע גרויסע כלים זענען אדער געוויסע געוויסע perimeter יא ארום ארום א שטאט מ'זאל נישט קענען אנטלויפן אדער ימ ש ווען איינער besiege ט א שטאט איז די זעלבע זאך דא איז כאילו די אייבערשטער און די שונא די אייבערשטער איך מיין בעיקר קען מען דא לערנען פשטות אז עס מיינט די אייבערשטער אז בנה עלי ויקיף האט מיך האט געבויט און האט מיך ארום גענומען ראשי תלאה מיט מיט pain און מיט מיט מוטשעניש מיט ביטערקייט מיט צרות און און ביטערקייט. במחשכים הושיבני כמתי עולם, און אזוי ארומגענומען מיט די ראשי תלאה, בין איך געווען אריינגע cage ט אין א situation ווי איך קען זיך נישט ארויסזען, במחשכים, אין די טונקלניש, אין די טונקלקייט, הושיבני כמתי עולם, אזוי ווי די טויטע וואס זיצן זעקס פיס below, און במחשכים, ס'איז טונקל דארט, זיי קענען זיך נישט ארויסזען, זיי זענען locked in, אזוי איך בין געווען איינגעשפארט אין א ביטערע situation, ארומגענומען מיט מיט אריינגע cage ט אין א מצב פון מחשכים, אזוי ווי א טויטע מענטש, ווי כמתי עולם, אזוי ווי די וואס זענען טויט אויף אייביג. גדר בעדי ולא אצא, ער האט ער האט מיך אריינגעפענצט אז איך זאל נישט קענען ארויסגיין, הכביד נחשתי, מיינע shackles האט ער אפגעוואויגן, so basically די דמות דא איז אז אותי נהג וילך חושך ולא, מ'האט מיך גענומען captive און מ'האט מיך איינגעשפארט, מ'האט מיך אריינגע jail ט אין א טונקלקייט וואס איז נישט סתם טונקל, ס'איז טונקל כמתי עולם, גדר בעדי, איך קען נישט גיין, איך קען נישט קומען, הכביד נחשתי, מיין די shackles וועגן מיך אראפ, ס'איז איינער וואס איז completely איינגעלאקט און איינגעשפארט און אראפגעוואויגן אין די most פינסטערע מצב וואס איז אמאל געווען. גם כי אין די, איך בין אזוי isolated אז גם כי אזעק ואשמע סתם תפילתי, אז אפילו איך שריי הערט מען מיך נישט מיינע תפילות. so דא איז לכאורה מוכרח אביסל אז מען רעדט וועגן די אייבערשטער, אז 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 גם אז אפילו איך אז איך בין נישט נאר פיזיש isolated און איך בין נישט נאר פיזיש אין די hole אין solitary confinement, נאר איך בין נאר איך בין רוחניות'דיג בין איך אויך isolated. דער גדר בעדי איז אויף אזוי ווייט אז גם כי אזעק ואשמע סתם תפילתי, ער האט צוגעשטאפט מיינע תפילות, כאילו מיינע תפילות האבן נישט וואו צו גיין, זיי בלייבן אין מיין קליינע chamber דא אין מיין מחשכים, ס'גייט נישט קיין ערגעץ, so איך בין isolated בגשמיות וברוחניות, איך בין אין די most פינסטערע מצב וואס א מענטש איז נאר געווען. גדר דרכי בגזית, ער האט געבלאקט מיין וועג, יא ער האט געפענצט א גדר, געמאכט א גדר אויף מיין וועג, אז basically איך האב א barrier, בגזית מיט גרויסע שטיינער, נתיבותי עיוה, ער האט פארקרומט די וועג, basically נישטא קיין וועג, איך ס'איז. אז כאילו נארמאל א מענטש האט א וועג ווי ער קען זיך ווי ער קען אנטלויפן, ס'איז דא דא איינער וואס לאמיר זאגן וואס מען וויל אים כאפן און מען וויל אים besiege ן, מען וויל אים די שונא וויל אים אריין lock ן אין א מצב, איז ער האט א וועג ווי ער וויל ארויסגיין, איז דא איז כאילו איך האב געזוכט א וועג צו אנטלויפן, און די איינציגסטע וועג וואס איך האב געהאט צו אנטלויפן האסטו געבלאקט, האסט געלייגט א barrier so דארט קען איך נישט גיין, און דו האסט קרום געמאכט די וועג, so אויב ס'איז געווען א, אויב ס'איז שוין יא געווען א וועג איז עס קרום געווארן, בקיצור, אז אין יעדע וועג זאגט ער דא אז נישט נאר איך בין אין א שלעכטע situation, נאר איך האב נישט קיין שום וועג זיך ארויסצוזען פון די situation, איך בין, יעדע וועג ווי אזוי איך וואלט זיך technically געקענט ארויסזען האסטו אוועקגענומען, האסט מיך, האסט מיך איינגעשפארט, האסט מיך געלייגט barriers אין די וועג, האסט מיך קרום געמאכט די וועג, בקיצור איך בין stuck אין א terrible terrible מצב. דוב עורב הוא לי ארי במסתרים. אז ער איז צו מיך אזוי ווי איז מ'קען רעדן דא וועגן די אייבערשטער ווייטער אז ער איז אזוי ווי מיך אזוי ווי אזוי ווי א א בער א בער וואס וואס ambush ט יא א בער און א לייב וואס זענען אין א ambush זיי באהאלטן זיך און און אין די רגע וואס אין די רגע וואס וואס איך גיי שוין יא לאמיר זאגן יא לאמיר מיטגיין מיט אים איז איז איינגעשפארט און ער האט נישט קיין וועג און יעדע וועג וואס ער האט געהאט האט מען אים אפגעשטעלט און מען האט עס אים קרום געמאכט so ער קען אפילו נישט אנטלויפן אפילו ער וויל און יעצט אז ער איז שוין יא ארויסגעגאנגען איז יעצט פונקט אינמיטן וועג איז דוב עורב הוא לי איז ער שפרינגט ארויס פון די זייט אזוי ווי א דוב עורב אזוי ווי א אזוי ווי א אזוי ווי א בער וואס וויל וואס וויל פארציקן וואס ambush ט אזוי ווי א ארי במסתרים יא אזוי ווי א א לייב אויכעט פון די זעלבע imagery דרכי סורר ויפשחני די וועגן איז אנגעפילט מיט דערנער און עס האט מיך אינגאנצן צעריסן עס האט מיך אויפגעעפנט עס האט מיך צעריסן שמני שומם. און ס'האט מיך געמאכט שומם, יא, basically איך בין געפאלן victim פאר דעם, און. יא, און יעצט איז ער basically א, יעצט זיצט ער, יא, ער איז געלאפן, ער האט דאך נישט וואו צו גיין, און איך האב אנגעהויבן לויפן, איך בין געלאפן, בין איך געפאלן, דוב עורב היא לי ירובם הסתרים, איך בין געגאנגען נאך אביסל, איך האב זיך, איך בין צעפליקט געווארן פון די דוב, פון די ארי, פון די קוצים אויפן וועג, פון די, ווי האט ער דא געזאגט, צורר, פול מיט קוצים, ויפשחני, to the point אז שמני שומר, און יעצט דרך קשתו ויצבני כמטרה לחץ, אז ער האט, ער האט מיך גענוצט פאר target practice, ער האט מיך געשטעלט דארט דרך קשתו, ער האט גענוצט זיין קשת צו aim ען אויף מיך, און ויצבני כמטרה לחץ, און ער האט מיך גענוצט אלס א מטרה פאר זיין חץ. הביא בכליותי בני אשפתי, אין מיינע kidneys, איז basically אין מיינע insides, האט ער געברענגט בני אשפתי, די אשפה איז פון מ'האלט די חיצים, איז די בני אשפתי זענען חיצים האט ער basically מיך אדורך געלעכערט מיט זיינע חיצים. to the point אז הייתי שחוק לכל עמי, נגינותם כל היום, איך בין געווארן די געלעכטער פון שטאט. השביעני במרורים, ער האט מיך זאט געמאכט מיט מרור, מיט ביטערקייט, הרוויני לענה, so מרורים און לענה זענען צוויי ביטערע leaves, יא, ס'איז mint, ס'איז מרור, whatever ס'איז, איז basically ער האט מיך זאט געמאכט מיט מרור און מיט לענה. ויגרס ב איז די imagery פון עסן, יא, פון עסן מרור, פון עסן לענה, און דאס האט ער מיך געגעבן, ער האט מיך געגעבן ביטערקייט, ער האט מיך געגעבן misery, basically איך האב געגעסן מיין misery, איך האב זיך אנגעגעסן מיין אייגענע misery. ויגרס בחצץ שיני יכבשני באפר, מיינע ציין האבן זיך צעבראכן פון פון עסן שטיינער און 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 איך בין און איך בין basically אדער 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 ניין ער האט מיך אראפגעקלאפט אראפגעקלאפט אין די אין די אפר. ותזנח משלום נפשי. און מיין נפש איז געווארן complete devoid פון שלום, שלום האט abandoned מיין נפש, נשיתי טובה, איך האב פארגעסן any גוטס וואס איך האב אמאל געהאט, to the point אז ואומר, איך האב געזאגט, אבד נצחי אבד נצחי, איך האב איך האב מיין מיין גאנצע האפענונג, מיין גאנצע future האב איך פארלוירן, ותחלתי עם השם, און מיין האפענונג צום אייבערשטן, איך האב פארלוירן אפילו די, איך קען שוין נישט האפן אפילו. אבד נצחי ותחלתי עם השם, עם השם, אז איך האב פארלוירן any האפענונג און any future און any faith בעצם, נישט faith מצד די מציאות נאר faith מצד רעליען, any אבד תחלתי, אבד נצחי ותחלתי עם השם. so וואס האט מען געזען דא? so דאס איז אות א' ביז אות ו'. אות א' ביז אות ו' describe ט די מקונן אז ער גייט ער אליין, ער אליין גייט אדורך שבעה מדורי גיהנום. ער גייט ער גייט אדורך די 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 pain און די און די די כ'מיין וואס ברענגט ארויס די וואס ער פילט. יא, איינער, יא, ער געבט אונז די גאנצע description. זאג מיך אין צוויי ווערטער, וואס פילט ער? ער פילט נישט נאר abandoned, ער פילט אריינגעשפארט, locked אין צו א, אין אין צו זיין suffering. איז אראפגעוואויגן און איינגעשפארט און ער זעט נישט קיין שום וועג ארויס פון זיין suffering. נישט בגשמיות און נישט ברוחניות. ער קען זיך נישט קיין ערגעץ זעהן, ווי ער גייט האט מען אים עפעס אונטערגעלייגט, ווי ווי ער לייגט יא ווי ער לייגט א האנט א פיס עפעס whatever יענע idea, ווי ווי ער וויל גיין יעדע יעדע option וואס וואס ער וויל טוהן איז איז ער איז ער איז ער איז איז ער אריינגעשפארט into זיין suffering, און וועגן דעם אלעס וואס ער קען דארט טוהן איז ער קען דארט זיצן meaning, אנהייב האט ער געוואלט אנטלויפן, און ער האט געוואלט אנטלויפן זיין פיס וועגט אים אראפ ווייל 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 הכבד נחשתי, ער האט נישט וואו צו גיין ווייל גדר דרכי בגזית, און און עס איז דא דערנער און עס איז דא א אריה דוב, ס'איז די די מצב איז פינסטער ביטער כמתי עולם, און נישטא קיין שום וועג ארויס, און און to the point אז ער קומט צו צו הכרה אז okay. ער זיצט, און ווען ער זיצט וואס געשעט? איז א מטרה לחץ, מען לעכערט אים אדורך, איז איינער איינער שפילט זיך target practice מיט אים, basically, און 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 ער איז דא געבליבן צו עסן זיין אייגענע misery, מרורים מיט לענה, און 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 דאס, עס איז איינער וואס suffer ט to the point ווי ער קומט צו צו א ייאוש מוחלט פון די וועלט און יענע וועלט. די שפיץ, יא די שפיץ ייאוש, די שפיץ ייאוש איז חלאס. אבד תחלתי, אבד נצחי ותחלתי מהשם. איך האב פארלוירן any האפענונג, די אייבערשטער איז סתם תפילתי. און by the way, אויב אונז קען מען יעצט ליינען צווישן די שורות, די אייבערשטער איז די, ווער איז דרך קשתו? ס'איז די אייבערשטער all along, איז די אייבערשטער inflict אזויפיל pain אויף מיך, די אייבערשטער פייניגט מיך, יעדע מאל איך וויל זיך ארויסזען פון מיינע problems, ברענגט מיך די אייבערשטער 10 נייע problems, ער צופליקט מיך, ער צופליקט מיך מיט די קוצים און מיט אלע זאכן, און אותי נהג וילך חושך ולא אור, אני הגבר, איך פארצייל דיך נישט קיין מעשה וואס איך האב געזען, איך בין נישט קיין history book, איך זאג דיך וואס גייט פאר אין מיין לעבן, אין מיין לעבן בין איך א victim, דו ווילסט וויסן וואס דא גייט פאר? איך בין א victim to the point אז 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 איך קוק אויף די אייבערשטער און איך ווייס איין זאך, פון דארט גייען מיר מיך נישט העלפן, אבד נצחי ותחלתי מהשם, איך קען, איך איך האב אויפגעגעבן אויף די אייבערשטער. ס'איז נישט דא קיין blame, ס'איז נישט דא קיין blame, ער רעדט פון pain, יא, די נושא איז דא נישט blame, יעצט ער רעדט, ווען ער רעדט וועגן זיין pain, איז ברור אז איינער האט inflicted אויף אים די pain, אבער ווער? Again, ער זאגט עס נישט בפירוש, עס איז זייער משמע אז עס איז די אייבערשטער, אבער ער זאגט עס נישט ווייל ער ווייסט נישט וויאזוי צו פילן וועגן דעם. און איך מיין דאס איז זייער א, ס'איז א מורא'דיגע נקודה, ווייל ער ווייסט וויאזוי עס צו זאגן ווען ער וויל, אונז האבן געזען פרק ב', so ער ווייסט וויאזוי צו רעדן, און דאס אז ער זאגט עס נישט מיין איך איז זייער זייער א וויכטיגע נקודה אין די process פון וואס ער גייט דא אדורך, ווייל ער מאכט מיט, ער מאכט מיט פיזיש, בגשמיות וברוחניות, און ער ווייסט נישט וויאזוי צו פילן וועגן דעם, ער ווייסט איין זאך, וועגן דעם ער איז נישט דא צו blame ען, פרק א' האט ער גע blame ט די גוי, פרק ב' האט ער גע blame ט די אייבערשטער, דא ער blame ט נישט, ער רעדט פשוט פון וואס ער גייט אדורך, ער מאכט מיט שבעה מדורי גיהנום, און און איך מיין די עיקר ווייטאג דא איז אז ס'איז בעצם נישט דא קיין future, ער פארשטייט אז ער איז destined צו לעבן אויף מיט די most miserable suffering possible. אבער דא געשעט א מורא'דיגע funny זאך. הייבט אן רעדן מיט איינעם, זכור עניי ומרידי, געדענק, געדענק מיין פיין, געדענק מיין, די pain וואס איך מאך מיט, עניים, עניים מרודים, יא דאס איז א לשון נופל, עס איז, ס'מיינט whatever, ס'מיינט אדער א געפערליכע עני, אדער א עני וואס ווארפט זיך פון איין פלאץ צום צווייטן, זכור עניי ומרידי לענה וראש. יא, די לענה וראש איז ביטערע, זיכער poisonous plants וואס, יא, זיי זעלבע זאך ווי פריער, יא, הרבני לענה, ראש האט מען פריער געזען, יא, וואס איז געשטאנען, ויקף ראש את לו. בקיצור, איז זכור עניי ומרידי לענה וראש, איך suffer ממש אזוי ביטער ווי לענה. זכור תזכור ותשוח אלי נפשי. געדענק ווי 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 צעניד ווי ווי צעקלאפט מיין נפש איז. זאת אשוב אל לבי, ווען איך טראכט, ווען איך טראכט פון דעם, על כן אוכל, דא טרעף איך האפענונג. פון וואס? וועט ער שוין זאגן. אבער דא שטעלט ער זיך אוועק און ער זאגט באשעפער. וועלכע באשעפער? ער האט דאך יעצט געזאגט אבד נצחי ותחלתי מהשם. אבער דא זאגט ער, זאת אשוב אל לבי, ווען איך טראכט, ווען איך נעם צום הארצן דאס וואס איך גיי דיך יעצט זאגן, על כן אוכל, דא טרעף איך, וועגן דעם, וועגן דעם וואס אשוב אל לבי, וועגן דעם על כן אוכל, וועגן דעם האב איך hope, דו ווילסט וויסן וואס איך האב hope? וועגן דעם. חסדי השם כי לא תמנו. די חסדים פון די אייבערשטער האבן קיינמאל זיך נישט אויפגעהערט, האבן קיינמאל זיך נישט געענדיגט, כי לא כלו רחמיו. זיין חסדים און זיין רחמים ענדיגן זיך קיינמאל נישט. חדשים לבקרים רבים אמונתך. יעדע צופרי, יעדן טאג נאכאמאל, איז זיין די trust פון די אייבערשטער, אמונתך מיינט trust, אז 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 ער די די איך קען rely ען אויף זיין חסדים, יעדן טאג נאכאמאל. חלקי השם אמרה נפשי, די אייבערשטער איז איז מיין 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 חלק, פשט איז אז מיין, איך באלאנג פאר די אייבערשטער, איך בין א חלק פון די אייבערשטער, די אייבערשטער איז מיין גורל, מיין נחלה. חלקי השם אמרה נפשי, מיין נפש זאגט אז זי באלאנגט פאר די אייבערשטער. על כן אוכל לו, וועגן דעם קען איך האפן צו אים. און וועגן דעם האף איך למעשה צו אים. טוב השם לקויו, לנפש תדרשנו. די אייבערשטער איז גוט פאר דער וואס האפט אין אים, און פאר די נפש וואס זוכט אים. טוב ויכול ודומם לתשועת השם, און וועגן דעם די גוטע זאך און די ריכטיגע זאך צו טון איז, די טוב, ווייסט וואס איז טוב? ויכול ודומם. ס'איז גוט פאר א מענטש צו צו ווארטן, צו האפן, יא דער אוכל לו, די זעלבע שורש. טוב ויכול ודומם, איינער וואס זיצט שטילערהייט, שטילערהייט מיינט אז אז אז. ער complain ט נישט און ער שרייט נישט, און פארקערט, ער איז שטיל און ער reflect, זאת אשיב אל לבי, איינער וואס איז מיישב אל לבבו, דאס אז חסדי השם כי לא תמנו כי לא כלו רחמיו, דאס אז חדשים לבקרים ורבים אמונתך, דאס איז די גוטע זאך, טוב יחל ודמעם לתשועת השם. טוב לגבר כסא עול בנעוריו. וואס האט זיך דא געטוישט? משה חיים פרעגט וואס האט זיך דא געטוישט? ס'איז obvious אז עפעס האט זיך געטוישט אויף א עקסטרעמע אופן, ערגעץ האט ער דא גענומען א ריזיגע turn. יעצט וואס די turn איז, איז זייער א גוטע שאלה. וואס איך מיין די אמת איז אז ער האט, די מקום איז אדורכגעגאנגען א געוויסע process, און אין די process איז ער געווארן מער און מער און מער isolated, און ער האט פארשטאנען אז ער האט נישט וואו צו גיין, ער איז stuck, ער איז אין א חושך כמתי עולם, נישט דא קיין וועג ארויס, so אמאל מיינט א מענטש דא א וועג ארויס, ס'דא א וועג דא, ס'דא א וועג דארט, ער האט פארשטאנען אז יעדע וועג ארויס האט מען אים גוט דערביי, נישט דא. ער האט שוין געזאגט סתם תפילתי גלייך אנהייב, ווייל סתם תפילתי אנהייב האט געמיינט אז איך האב געדאווענט און ס'האט נישט געהאלפן. דאווענען אסאך מאל אלס אלס אוועקלויפן איז אויך א וועג פון ארויסלויפן פון פון א מצוקה. so א מענטש איז אין א פראבלעם, איז locked in, און איינע פון די וועגן וויאזוי ער וויל זיך ארויסזען איז אז אז ער טוט א השתדלות אין דאווענען. נישט דא, ס'איז גארנישט, גארנישט ארבעט נישט. די, ווילאנג א מענטש, ווילאנג ער try ט נאך, און ער ווערט נאך disappointed און ער fight נאך, איז ווערט ער מער און מער און מער isolated. ס'קומט א point ווי ער פארשטייט, איך גיי נישט קיין ערגעץ, איך בין אזוי stuck, איך בין אזוי אין דער ערד, איך בין אזוי lost case, אז איך האב אויפגעגעבן. ער געבט אויף. די second ער געבט אויף, דארט טרעפט ער זיך מיטן אייבערשטן. א מורא'דיגע זאך. ווייל ווי ווי טרעפט ער זיך מיט די אייבערשטער? ער טרעפט זיך מיט די אייבערשטער ביי די ערשטע מאל ער זאגט די אייבערשטער'ס נאמען. און דאס איז ווען ער זאגט איך האב אויפגעגעבן אויף די אייבערשטער. ס'איז א מורא'דיגע sentence בכלל צו זאגן, יא? וואס זאגט ער? ואומר אבד נצחי ותחלתי עם השם. איך האב פארלוירן any future, any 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 dependent ותחלתי, וויפיל מאל גייט די שורש אוכל נאכאמאל דא אויפקומען שפעטער, אבער ס'אלץ הייבט זיך אן ווען ער זאגט אבד נצחי ותחלתי עם השם, ווען איך פארשטיי listen, די אייבערשטער האט געענדיגט מיט מיך, ער האט מיך אוועקגעווארפן, איך קען מיט אים נישט רעדן ווייל ער פארקערט, ער איז דא די, ער האט מיך אנגעמאכט די גאנצע זאך, ווען ער קומט צו צו די הכרה איז ער אליין, און ווען א איד איז באמת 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 אליין, און ווען ער פארשטייט אז ער איז עכט stuck, דארט טרעפט ער די אייבערשטער. ווייל למעשה די איינציגסטע וואס איז מיט אים דארט איז די אייבערשטער למעשה, און דעמאלטס מיין איך אז ס'איז דא אנדערע vantage point, און די vantage point דעמאלטס איז, פיין, די לעבן איז אלץ אין דער ערד, אלץ איז די ערגסטע זאך וואס קען זיין, למעשה ביסט נאך דא. וואס? ס'איז נישט נאר you can only go up, דו פארשטייסט אז די גם כי אשק שמים נקו, ס'איז דא א געוויסע א געוויסע טרעפן די אייבערשטער אין די rock bottom, און די rock bottom איז קיינער נישט דארט, יא אלע דיינע friends האבן דיך שוין לאנג אפגעלאזט, דיינע שונאים זענען בכלל נישט דא, ס'איז גארנישט, קיינער נישט דא דארט אין די rock bottom, נאר די אייבערשטער איז דארט, גם כי אלך גיא צלמות לא אירא רע כי אתה עמדי, דארט טרעפן, דארט איז דא unique, ס'איז דא א unique קרבת אלוקים בעצם, וואס א מענטש קען דארט צוקומען צו. און דארט הייבט ער אן זעהן איז זיין איז זיין פערספעקטיוו בעצם ווערט מורא'דיג personal, און און ס'גייט אים דארט אריין אלע messages בעצם, ער פארשטייט אליין וואס ער זאגט דא איז זאת אשיב אל לבי על כן אוכל, פשט איז אז ס'איז זאכן וואס ער ווייסט, זאת אשיב אל לבי, ער זאגט אז איך גיי יעצט נעמען צום הארצן און דאס געבט מיך די כח צו, פשוט ס'איז דא זאכן וואס א מענטש ווייסט, א מענטש ווייסט ווייל ער האט עס געהערט, ער האט עס געלערנט, ער האט געהערט שטיקלעך תורה, מען האט אים געזאגט, מען האט אים אלעס געזאגט, אבער איז דא אמאל ווען ווען אלעס אנדערש האט געפעלט אויף אים, און ער טרעפט זיך מיט די אייבערשטער דארט אין די rock bottom, איז דארט מאכט עס אלעס sense, דארט דארט זעט ער אז בעצם ער גייט עס, די אמת איז ער נעמט עס אויף זייער א שרעקעדיגע כיוון, ער נעמט אויף צוויי אנדערע כיוונים, איין כיוון איז אז ערשטנס ווי ווייט ער געבט אויף אויף די אייבערשטער, איז ער מאכט א one eighty, יא, דארט, ער טרעפט די אייבערשטער דארט, חסדי השם כי לא תמנו כי לא כלו רחמיו, למעשה איך בין נאך דא, איך בין דאך נאך יא דא, פארוואס רעד איך נאך? סיבה וואס איך רעד נאך איז ווייל איך לעב נאך, וויאזוי לעב איך? טראכט וויפיל pain איך בין אדורך געגאנגען איך לעב נאך, איך בין נאך דא, איך בין נאך דא צו רעדן, איך בין נאך דא, חסדי השם כי לא תמנו כי לא כלו רחמיו בעצם זאגט א מלחמה געליטן און עס האט פארלוירן אלעס. פארלוירן אלעס, אלעס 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 אלעס, און דאס האט ער געזאגט ביז יעצט, דורך קשתות ואני גוזר. ער האט מיך געהארגעט, ער האט מיך געשניטן, עס האט מיך געגאסן בלוט, אבער למעשה איך בין איך בין דא. און וויפיל חסדים האט גענומען אז למעשה איך זאל אנקומען דא. על כן אוכל לו, וואס דען האב איך ווי נישט צו האפן צום אייבערשטן. דער אייבערשטער וואס האט מיך למעשה געהאלפן צו survive ן און persevere ן דורך די אלע pain. על כן אוכל לו. אנשטאט זיין busy און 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 קוועטשן, יעצט קוועטשן איז זייער א וויכטיגע זאך, אבער אנשטאטס דאס זאל זיין מיין focal point און דאס זאל זיין וואס שטעלט אוועק מיין relationship, איז אוכל לו. פארקערט, איז וועגן דעם זאגט ער טוב, ער הייבט אן דריי פסוקים מיט טוב, ס'איז ממש א מורא'דיגע זאך, טוב השם לקובעיו, איז דארף איך האפן צום אייבערשטן, ווייל טוב השם לקובעיו ונפש תדרשנו. איי דער מצב טויג נישט? פיין, מצב טויג נישט היינט, אבער איך דארף טוב יוכל ודימם לתשועת השם, איך האב וויין, איך האב צייט צו וויינען, איז דאך אוודאי מיין לעבן איז שלעכט, און זיין לעבן טוישט זיך נישט, דאס דארף מען פארשטיין, זיין לעבן איז נישט געווארן גוט, ער, די גאנצע שמועס איז אין rock bottom, ס'איז ער, ער איז אין די exact זעלבע פלאץ ווי ער איז געווען א מינוט צוריק, ס'האט זיך גארנישט געטוישט, און by the way, ער גייט נאך ווערן ברוגז נאכאמאל, און ער גייט נאך ווערן ברוגז אויף די אייבערשטער אויך, אבער דא ווען ער reflect צו זיך און ער מאכט זיין חשבון הנפש, איז ער אין די זעלבע misery, אבער ווען ער פארשטייט באמת ווי isolated ער איז, ווען ער שטייט באמת ווי lost case ער איז, דארט הייבט ער אן, דארט טרעפט ער די אייבערשטער און דארט הייבט ער אן רעדן צום אייבערשטן. ער רעדט נאכנישט צו די אייבערשטער by the way, דערווייל רעדט ער צו זיך. און און ער ברענגט זיך slowly צוריק צו די אייבערשטער. דאס וואס איך מיין איז אזוי beautiful דא, און וואס איך האב געזאגט אז איך ווייס נישט איז דא בדומה לו, איז ווייל מ'זעט actively ווי א מענטש גייט פון א situation פון איך האב נישט קיין שום future, מיך מיט די אייבערשטער האבן נישט קיין future relationship, צו ער אליין צוריק בויען, די אייבערשטער מישט זיך נישט אריין דא, יא? ס'איז נישט כאילו די אייבערשטער מאכט א נס און יונה הנביא נעמט אים ארויס פון די פיש, ניין, די אייבערשטער איז געבליבן דארט ווי ער איז, די אייבערשטער איז די זעלבע דורך קשתו ויצמני כמטרה החץ, די אייבערשטער איז די זעלבע, וואס האט זיך געטוישט דא איז אז זיין פערספעקטיוו און זיין פארשטאנד און זיין relation מיט די אייבערשטער, נישט אז ס'טוישט זיך, ער בכח טוישט עס אליין, על כן אויך זאת אשב אל לבי, ווען ער הייבט אן זיך מתבונן זיין אין געוויסע עקרונות, געוויסע זאכן וואס ער ווייסט איז אמת, געוויסע זאכן וואס ער פילט יעצט די ערשטע מאל, על כן אויך אזוי, זיין גאנצע relationship טוישט זיך, to the point אז ער פארשטייט אז טוב לגבר שישא עול מנעוריו, אז איינער וואס האט יסורים, טוב לגבר שישא עול מנעוריו, וועלכע גבר? אני הגבר, יא? ס'איז נישט קיין טעארעטישע גבר. אז אז ווייל למעשה יסורים איז וואס גייט טוישן זיין relation מיט די אייבערשטער. יסורים איז וואס גייט אים טוישן זיין לעבן. ישב בדד וידום, כי נטל עליו. complain נישט, פארקערט, זיץ שטיל, ישב בדד וידום, זיי שטיל. שווייג, accept, accept די יסורים. כי נטל עליו. ווייל די אייבערשטער האט ארויפגעלייגט אויף דיך, יא? די אייבערשטער האט ארויפגעלייגט די עול, די די עול אויף דיך. די עול, יא, די עליו פון ישא עול מנעוריו. די עול, די עול פון יסורים, די עול פון די דין פון די אייבערשטער, איז, listen, accept עס. טוב יוכל ודימם לתשועת השם. by the way, דו כאפסט, ס'איז פחד פחדים אז איינער וואס איז אין אזא misery זאל האבן די capacity צו שרייבן דריי מאל ט' טוב. דא זעסטו די transition וואס דער מענטש האט יעצט מיטגעמאכט. איז א מענטש וואס האט אזויפיל געשאלטן, און און האט אזויפיל pain, און און אזויפיל צער, אז ער זאל קענען שרייבן טוב דריי מאל, טוב השם לקובעיו. און ס'איז נישט נאר טוב מצד די אייבערשטער איז גוט לקובעיו, נאר ס'איז טוב פאר מיך צו accept ן מיין צער. טוב לגבר שישא עול מנעוריו. זעט אויס ווי די ערשטע חלק האט זיין הארץ גערעדט און נאכדעם האט ער געענטפערט פאר זיין הארץ מיט זיין מח אז ניין ניין, נאכאמאל, ס'איז בעצם יעדע מאל דא אזא זאך, אבער ניין, איך מיין זיין הארץ האט גערעדט אין אנהייב, ער האט באמת, נאך די מציאות, אנהייב describe ט ער די מציאות, ער רעדט נישט אזוי ווייט פון די הארץ, ער רעדט פון זיין מציאות, ער רעדט בפועל וויאזוי זיין לעבן זעט אויס, ער געבט דיך א description פון די misery, פון די דחי אל דחי, שבעה מדורי גיהנום וואס ער לעבט, און פון זיין הייבט ער אן בעצם צו טראכטן. און ער הייבט אן ארייננעמען, און איך וואלט געזאגט זיין הייבט אן process, ער הייבט אן, ביז דעמאלטס האט ער לכאורה געזאגט, עס איז געווען א process פארדעם, ווייל ואומר אבד נצחי ותכלתי מעי השם, איז איז א result פון אלץ איז געשען, בעצם די process הייבט זיך אן דארט, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, יא די process הייבט זיך אן ביי די שפיץ יאוש, די שפיץ שפיץ יאוש, און דארט הייבט ער אן, דארט הייבט ער אן reflect ן, און הייבט אן ארבעטן מיט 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 די basics, ממש, און און דא קומט ארויס די די, דא קומט עס נישט ארויס ווי א טעארעטישע זאך וואס איינער האט אים אמאל געזאגט, יא דאס איז זיין אייגענע. קיינער האט אים נישט אויפגעוועקט, די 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 הכרה, די הכרה האט אים אויפגעוועקט, אסאך מאל ווילאנג א מענטש מיינט עס דא א וועג ארויס, איז דאך דא א וועג ארויס. די. איז וועגן דעם זאגט ער, ישב בדד וידום כי נטה לולב, יתן בעפר פי, לייג אריין עפר אין דיין מויל, זיי שטיל, רעד נישט, ביסט אויף די ערד, לייג אריין נאך ערד אין דיין מויל, אולי יש תקווה. כולי האי ואולי, איז עסטו וואקסן דערפון, און עס וועט דיך ברענגען צו ווי דו דארפסט גיין. יתן למכהו לחי, ישבע בחרפה, דו suffer סט? דער וואס שלאגט דיך, לאז אים דיך שלאגן, יתן למכהו לחי, לאז אים, לאז אים דיך, לאז אים דיך ווייטער שלאגן. ישבע בחרפה, suffer די חרפה, meaning suffer עס נישט אלס א default, דאס איז די לכתחילה אריבער פון די מהרש, יא, די מהרש כידוע האט געזאגט אז די מענ די וועלט מיינט אז ווען מען קען נישט גיין ארונטער גייט מען אריבער, יא, און איך זאג אז מען גייט לכתחילה אריבער. וואס ליגט אין די ווארט? אז ס'איז נישט פשט אז דו טוסט עס ווייל מען האט דיך אדורכגעשטופט, אדער ניין, פארקערט, זאגט ער, דו גייסט דורך יסורים, גיי דורך יסורים מיט א הכרה אז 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 טוב לגבר שישא עול מנעוריו, גיי דורך מיט די הכרה און וועגן דעם יתן למכהו לחי, ער שלאגט דיך, לאז אים דיך שלאגן לכתחילה. יתן למכהו לחי, ישבע בחרפה. כי לא יזנח לעולם השם, ווייל דיינע יסורים וואס דו מאכסט יעצט מיט, איז נישט ווייל די אייבערשטער האט דיך האט דיך אוועקגעווארפן, די אייבערשטער האט דיך נישט abandoned, כי לא יזנח לעולם השם, די אייבערשטער ווארפט קיינמאל קיינעם נישט אוועק, דיינע יסורים איז נישט קיין result פון neglect, כי אם הוגה, ווייל אויב ווייל ווייל אויב דו פארשטייסט אז די אייבערשטער האט געברענגט pain, וריחם כרוב חסדיו, ס'קומט, ס'ליגט אין דעם א tremendous amount פון רחמים און חסד, כי לא ינו מליבו ויגע בני איש, די אייבערשטער זיצט נישט סתם מליבו אין אין די וועלט אריין און זוכט צו פייניגן מענטשן, לא ינו מליבו, ער פייניגט נישט סתם מליבו כאילו פאר גארנישט, ויגע בני איש און ער פייניגט מענטשן, לדכא תחת רגליו כל עשירי הארץ, אנצוטרעטן כאילו האט א תאווה אנצוטרעטן אלע מענטשן, האט א האט א קאנטראל, האט א תאווה פאר קאנטראל און האט הנאה צו impose ן pain אויף מענטשן. להטות משפט גבר נגד פני העליון. די אייבערשטער לאזט נישט אז מען זאל מען זאל מען זאל מען זאל איינעם unjustly ברענגען suffering נגד זיין אייגענע רצון. להבאס אדם בריבו, השם לא ראה? נישטא אזא זאך. ניין, okay, קען זיין מ'דארף זאגן בניחותא. כאילו אז אז דאס אז א מענטש suffer ט ווייל איינער אנדערש impose ט pain אויף אים, איז די אייבערשטער לאזט דאס נישט צו, להוות אדם בריבו השם לא ראה. נישט דא אזא זאך אז די אייבערשטער האט נישט געזען ווי מ'איז מעוות א מענטש. מי זה אמר ותהי השם לא ציוה? ווער קען זאגן אז עפעס איז געשען און די אייבערשטער האט נישט געהייסן זאל דאס געשען? אה, אזוי ווי איך האב געלערנט? אזוי ווי איך האב געלערנט די ערשטע מאל. פיין, מ'קען לערנען ביידע וועגן. להוות אדם בריבו השם לא ראה, עס קען זיין אזא זאך א מענטש זאל מיטמאכן און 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 suffer ן און די אייבערשטער האט נישט געזען, מי זה אמר ותהי השם לא ציוה? א רגע, איז וואס איז דא געשען? so, ס'איז מורא'דיג, דאס וואס איך זאג איז אזוי powerful דא איז, ניין ניין ניין, איז אז ער ער האט דא א conversation מיט זיך אליינס, די אייבערשטער איז נישט involved דא, יא ער רעדט צו זיך אליינס, און ער גיבט זיך מוסר, און ער קלערט זיך אליין אויף, ער זאגט פאר זיך אליינס, פארוואס ביסטו אזוי upset? דו האסט יסורים? ווער? די יסורים זענען געשען עפעס פאר גארנישט? וואס די אייבערשטער האט א האט הנאה, איז א masochist, האט הנאה צו זען מענטשן אין pain? דאס איז א, דו האסט געזאגט ותזנח משלום נפשי נשיתי טובה, יא? לא יזנח לעולם השם. די אייבערשטער ווארפט קיינעם נישט אוועק, די גארנישט געשעט נישט ביי mistake, פארקערט כי אם הוגה, אויב ס'איז דא pain, וריחם כרוב חסדיו, די אייבערשטער האט רחמים. און דיין יסורים קען נישט זיין א result פון די אייבערשטער דיך וועלן סתם פייניגן מליבו לדכא אסירי ארץ whatever. לדכא תחת ערב כל אסירי ארץ. נאר וואס יא? נאר די אמת איז אז מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. טוב און רע מפי עליון לא תצא. די אייבערשטער מישט זיך נישט אריין. טוב און רע איז א decision וואס אונז מענטשן מאכן. מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. די אייבערשטער זאגט נישט צו דאס זאל זיין טוב צו דאס זאל זיין רע. און אלעס וואס איז געשען צו דיך האסטו א געוויסע responsibility פאר דעם. און ממילא אנשטאט זיין ברוגז אויף די אייבערשטער. אפשר reflect אויף זיך אליינס, פשט אזוי, אויב דו האסט, אויב ס'איז ביי דיך א קלארע זאך אז כי לא יזנח לעולם השם, כי אם הוגה וריחם קרוב חסדיו, איז דעמאלטס, און פשט אזוי, ס'איז דא אפאר options, איין option איז אז די אייבערשטער איז א שלעכטער, יא דאס איז option number one, די אייבערשטער איז א שלעכטער, האט קאנטראל, האט ליב צו פייניגן, האט ליב צו impose ן pain, און דאס איז איין option. אויב אונז זעמיר מסכים אז דאס איז נישט קיין option, אז כי אם הוגה וריחם קרוב חסדיו, וואס איז די אנדערע option? אז בסדר, איך בין א victim, וואס בין איך א victim פון? איך בין א victim פון איינעם אנדערש, איך בין א victim פון יענעם, איך בין א victim פון די גוי, איך בין א victim פון פון יענעמ'ס violence. זאגט ער דאס קען אויך נישט זיין, ווייל להטות משפט גבר נגד פני העליון להוות אדם בריבה השם לא ראה, מי זה אמר ותהא השם לא ציוה, ס'נישט דא אזא זאך, זאכן געשעען נישט מיט זיך אליינס, so קיין מקרה איז עס נישט, און די אייבערשטער איז נישט קיין שלעכטער, נו ווער, ס'איז נישט די גוי'ס שולד, ס'איז נישט די bully's שולד, ס'איז נישט די שלעכטער'ס שולד, ווייל מי מי זה אמר ותהא השם לא ציוה. וואס? איין מינוט. איז אזוי, אויב די אייבערשטער איז נישט קיין שלעכטער, און אויב די שלעכטער וואס איז יא דא, אים קען איך נישט באשולדיגן, איז וועם ווער איז געבליבן? דארף איך זיך אריינקוקן אין שפיגל. און איך דארף פארשטיין אז מפי עליון לא תצא רעה וטוב. די רעות וטוב, דאס מיינט די decisions וואס א מענטש מאכט אין טוב און רע, מפי עליון לא תצא רעות וטוב. און די result פון א מענטש'ס פריוואטע decisions פון טוב און רע, ברענגט אויף אים אדער אם בחוקותי תשמעון ולך ברענגט גוטס און בחוקותי תמאסו ברענגט ער שלעכטס. איז אויב אזוי מה ישונא אדם חי גבר על חטאו, וואס האסטו צו קוועטשן? וואס האט א מענטש זיך אפצורעדן גבר, דער גבר, וועלכער גבר? דער אני הגבר, דער טוב לגבר, דער גבר, איך גבר, וואס האב איך צו קוועטשן על חטאיו, ס'איז דאך מיין אייגענע עבירות. איז די איינציגסטע responsible זאך וואס איך האב דא צו טון, איז די איינציגסטע נארמאלע reaction, אויב אונז רעדן מיר פון א healthy reaction, פון א appropriate reaction צו די pain וואס איך גיי אדורך, און איך גיי אדורך pain, איך גיי אדורך misery אויף די most miserable, געפערליכע, טראגעדישע אופן וואס איז נאר שייך. אבער אויב מפי עליון לא תצא רעות והטוב, איז וואס דארף איך טון? איז נחפשה דרכינו ונחקורה ונשובה אל השם. ניסו לבבנו אל כפיים אל על בשמים. איז א פחד די transition וואס דער מענטש האט דא געמאכט אין די לעצטע 10 פסוק. ס'איז נישט נארמאל. ס'איז לא יאומן די transition וואס ער גייט דא אדורך. פון פון פארשטיין אז ultimately די אייבערשטער איז נישט דער שלעכטער, און פארשטיין אז אז ער קען נאך אלץ רעדן צו די אייבערשטער, ווייל די אייבערשטער איז די איינציגסטע זאך וואס ער האט, ער האט נישט עפעס אין די אייבערשטער, און די fact אז ער לעבט און ער אטעמט און ער קען בכלל טראכטן און ער און איז איז ווייל כי כי חסדי השם כי לא שמני כי לא כלו רחמיו, און חדשים לבקרים רבים אמונתך, אז אפילו אין דעם מחשכים הושיבני, אותי ילך חושך ולא אור, ער גייט דארט אינמיטן נאכט, ס'איז דא א חדשים לבקרים רבים אמונתך, ער האט א געוויסע depend, האט א געוויסע בטחון, א געוויסע אמונתך אין די אייבערשטער אז אז ס'איז דא א בוקר. און וועגן דעם זעצט ער זיך אוועק און ער מאכט א חשבון הנפש. און דורך זייער א methodical system פון reasonable געוואלדיגע טיפע יסודיות'דיגע מחשבות קומט ער צו צו הכרה אז מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. און אנשטאט איך זאל קוועטשן אזויפיל, איז טוב לגבר שישא עול מנעוריו. איך זאל מכיר זיין אז איך suffer, זאל איך suffer ן אין א וועג וואס וועט מיך מאכן וואקסן. איך זאל suffer ן אין א וועג וואס מיין suffer ן נעמט מיך, איך suffer anyway, איך suffer. איז אויב אזוי טוב לגבר שישא עול מנעוריו, כי נוטל עליו. דו טראגסט די עול, דו שלעפסט די עול, איז כאטש שלעפ עס מיט מודעות, שלעפ עס מיט awareness, שלעפ עס און פארשטיי אז די pain איז דא געמאכט דיך עפעס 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 זיך צו וואקסן, צו טוישן, ער האט דיך געמאכט צו ברענגען ערגעץ, און ממילא און ער גייט אדורך okay פארוואס האב איך pain? איז די אייבערשטער א שלעכטער? ניין די אייבערשטער איז נישט קיין שלעכטער, געשעט עס פאר גארנישט געשעט עס פאר גארנישט, און די גוי איז אויך יענער איז אויך נישט שולדיג ווייל ווייל מי אמר ותהא השם לא ציוה, איז וואס איז יא? איז דאס איז נחפשה דרכינו ונחקורה ונשובה אל השם. נישא לבבינו אל כפיים אל אל בשמים. און דא צום ערשטן מאל גייט אנהייבן רעדן מיט די אייבערשטער. און דא דרייט ער ווייל ער זאגט דאך נישא לבבינו אל כפיים אל אל בשמים. און דא און דא און דא הייבט ער אן צו רעדן און דא געשעט זייער א funny זאך. ווייל דו וואלסט expected אז ער גייט אנהייבן רעדן צו די אייבערשטער וואס גייט ער זאגן? חטאתי עויתי פשעתי. לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. אבער ס'איז נישט וואס ער זאגט. און איך מיין די עומק דא איז אז אונז assume ן אז ער איז שוין, יא אונז קוקט מיר אן אביסל. זייער ווייט, מען דארף אנקוקן אביסל מער די מקוה, מען דארף אנקוקן א מענטש וואס מען קען tap ן. אויב ער גייט יעצט די ערשטע מאל רעדן צו די אייבערשטער, ער גייט נישט נאר זאגן חטאתי עויתי פשעתי, ער גייט אויסגעבן זיין גאנצע pain. יעצט נישט anger אזוי ווי מיר געזען לעצטע מאל. לעצטע מאל האט מען געזען אין פרק ב' אז בת ציון איז נישט אין א position פון רעדן בכלל. ווייל יא, אונז האבן געזען דארט אז בת ציון, די מקונן זאגט פאר בת ציון, קומי רוני בלילה ראש השמונה שפכי כמים ליבך נוכח פני השם. און ווען בת ציון הייבט אן צו רעדן, בת ציון זאגט גארנישט קיין נוכח כמים ליבך נוכח פני השם. וואס בת ציון זאגט ווען זי הייבט אן צו רעדן איז, ראה השם והביטה למי עוללת כה. ס'איז ברוגז, ס'איז pain. דא, די מקונן האט געמאכט א tremendous transition. די מקונן האט אזויפיל אין קאפ און אין הארץ, זאת אשוב אל לבי, אזעלכע key ווערטער, וידעת היום והשבות אל לבבך, זאת אשוב אל לבי האט זיך געברענגט, ער איז געוואקסן, ער האט גענומען די יסורים, און די יסורים האט אים גע morph ט, עס איז ממש א metamorphosis, די יסורים האט אים געמאכט א נייע מין מענטש, און ס'ברענגט אים אז ווען ער גייט רעדן מיט די אייבערשטער, ער רעדט מיט די אייבערשטער מיט א גאנץ אנדערע נוסח. אבער דאס אז ער גייט רעדן מיט די אייבערשטער מיט א אנדערע נוסח מיינט נישט אז עס גייט נישט קומען pain. ס'איז נישט נאר חטאתי עויתי פשעתי, ס'איז איינמאל ער רעדט שוין יא צו די אייבערשטער און איז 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 וויינט ער, ער וויינט שפכי כמים ליבך נוכח פני השם דאס טוט ער. ס'איז נישט ס'איז לאו דווקא תשובה. ס'איז ערשט ער רעדט מיט די אייבערשטער און ער פארשטייט אז על כן אוכל לו. איך קען האבן בטחון אין די אייבערשטער, איך קען האבן אמונה אין די אייבערשטער. איז ער רעדט מיט די אייבערשטער, די איינציגע וואס קען אים העלפן, ער גיבט אויס ער וויינט זיך אויס צום אייבערשטן. נחנו פשענו ומרינו, אונז האבן טאקע געזינדיגט אבער אתה לא סלחת, דו האסט נישט, דו האסט נישט מוחל געווען, יעצט קען זיין איך בין שולדיג אבער דו ביסט אויך אביסל שולדיג, דו וואלסט געקענט מוחל זיין, אפשר, ביסט גע, נאכאמאל איך נעם נישט אוועק מיין responsibility, נחנו פשענו ומרינו, מורא'דיגע וויכטיגע ווערטער, ער טוט באמת תשובה דא מיט די גאנצע הארץ, אבער ער זאגט, וואס? ווער? פיין, באלד דא זען. סכותו באף ותרדפני, דו האסט אונז ארומגענומען, האסט אונז אפגע, האסט אונז צוגעדעקט מיט דורך דיין צארן, און דו האסט אונז גערודפ'ט, הרגת ולא חמלת. סכותו בענן לך מעבור תפילה, דו האסט אונז נישט געלאזט אפילו דאווענען. שחי ומאוס תשימני בקרב העמים, דו האסט אונז געמאכט מיאוס, און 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 האסט אונז פארעקלט אין די אויגן פון די גוים. פצו עלינו פיהם, זיי האבן געעפנט זייער גרויסע מויל כל אויבינו אויף אונז. פחד ופחת היו לנו, אונז זעמיר געווען גע trap ט, אונז זעמיר געלעבט אין פחד, השת והשבר. און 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 אונז האבן גע suffer ט tremendous חורבן. פלגי מים תרד עיני על שבר בת עמי. מיינע אויגן, יא, וואס איז געשטאנען דארט? וואס איז געשטאנען דארט אין סוף פרק ב'? דארף דא ממש קוקן, ס'איז מורא'דיג. יא, ווייל די מקונן אין פרק ב' וויל ברענגן בת ציון צו האבן א relation מיט די אייבערשטער, רעדן מיט די אייבערשטער. און וואס בת ציון טוט אין פרק ב', איז האבן מיר געזען אז ער שרייט אן די אייבערשטער. דא איז עס נישט אנשרייען, ס'איז א אנדערע נוסח, ס'איז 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 וויינען, דאס איז די שפכי כמים ליבך נוכח פני השם, וואס די מקונן האט געזאגט אין פרק ב' איז, שפכי כמים ליבך נוכח פני השם, שאי אליו כפייך על נפש עולליך, וויין צו אים וועגן דיינע קינדער העטופים ברעב. דא זאגט דא דאס איז ממש דאס, אז פלגי מים תרד עיני על שבר בת עמי, עיני נגרע ולא תדמה, מיינע אויגן גיסן טרערן ס'הערט נישט אויף מיין אפיגוס. ער קען נישט stop ן. וואס? ס'גייט ארויס פון מיינע אויגן rivers פון וואסער, כדי ממש falls פון וואסער. עיני נגרע ולא תדמה מעין הפיגות, מיינע מיין מיינע אויגן וויינען כאילו ס'גיסט וואסער, ולא תדמה ס'קען נישט stop ן, מעין הפיגות ס'בלייבט נישט שטיל און ס'קען נישט stop ן, עד ישקיף וירא השם בשמים. ביז ווילאנג, ביז ווילאנג די אייבערשטער העט זען. עיני עוללה לנפשי. מיינע אויגן האבן, כ'בין נישט קלאר, כאילו די ווארט עולל איז אביסל א שווערע ווארט. כאילו מיינע אויגן דורך מיינע אויגן האבן אנגעמאכט, יא, אזוי ווי, יא, דאס איז די נארמאלע שורש פון עולל. איז עיני עוללה לנפשי מכל בנות עירי, מיינע אויגן פון דאס וואס האט געזען, ביז יעצט האבן די אויגן געוויינט, יעצט זעען די אויגן, פון דאס אז מיינע אויגן האבן געזען, האבן אריינגענומען אזויפיל pain, האט מיך, עיני עוללה לנפשי, מיינע אויגן האבן מיך גע cause ט, האבן צוהרגעט מיין נפש, מכל בנות עירי, פון דאס וואס איך האב געזען פון אלע בנות עירי. צוד צדוני כציפור, אויבי חינם, מיין, די, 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 די שונאים, די אויבי, האבן מיך, האבן מיך, די, מיינע אויבי חינם, כאילו מענטשן וואס האבן מיך פיינט פאר גארנישט, זיי האבן מיך פיינט, זיי האבן מיך גע trap ט ווי א, ווי א פייגל. שמתי בבור חיי ויד אבן בי. זיי האבן געוואלט כאילו אפהאקן מיין לעבן, זיי האבן פון מיך אריינלייגן אין א בור, און אראפווארפן כאילו שטיינער אויף מיך. כאילו אין די בור, איז דא א לשון אין חזל פון לא לידחה אבן אחר הנופל. so אז פשט איז אז מיינע שונאים, מיינע שונאי חינם, מענטשן וואס האבן מיך פיינט פאר גארנישט, האבן מיך גע trap ט, אזוי ווי א פייגל, זיי האבן מיך אריינגעלייגט אין א cage, יא, א פייגל לייגט מען אריין אין א cage, מיך האט מען אריינגעלייגט אין א בור, און זיי האבן מיך געווארפן א שטיין נאכדעם. צפו מים על ראשי ומעטי נגזרתי, זיי האבן אריינגעגאסן וואסער, ס'איז אנגעהויבן די וואסער פון די בור האט אנגעהויבן ארויפקומען, איך האב זיך געהאלטן ביים דערטרענקן, so פון איין זייט ווער איך דערטראנקן פון פון אונטן, א שטיין קומט פון אויבן, און איך בין trapped און איך קען נישט ערגעץ גיין, וואס איז מורא'דיג אינטערעסאנט, אז דאס איז ממש די דמות פון מחשכים משיבני כמתי עולם, גדר בעדי, דאס איז די אלע images וואס ער האט געזאגט אנהייב פרק, ס'איז די exact same imagery, נאר דא רעדט ער צו די אייבערשטער און ער זאגט באשעפער קוק וואס זיי טוען צו מיך, און און אין אנהייב זאגט, און again אזוי ווי איך זאג ס'איז א ס'איז א process, ער האט אנגעהויבן אנשרייען די אייבערשטער, ער האט אנגעהויבן זאגן פאר די אייבערשטער אז דו האסט מיך נישט מוחל געווען און דו האסט זיי געלאזט און דאס, און נאכדעם זיין זיין slowly יעדע פסוק זיין ניגון טוישט זיך ס'ווערט ווייעכער און ווייעכער, און הייבט אן וויינען מער, און ער זאגט באשעפער איך וויין אזויפיל, דו ווייסט וואס איך מאך מיט, ס'איז די די פיוס דא איז איז אזוי painful, מיינט ס'איז אזוי ס'איז אזוי די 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 process די transition, מ'קען עס זען ממש פון פסוק צו פסוק. און דא ווייטער, צפו מים על ראשי ומעטי נגזרתי איז אינגאנצן פארלוירן, איז קראתי שמך השם מבור תחתיות, באשעפער איך בין trapped, again מ'דארף דא פארשטיין דאס איך האב מדגיש געווען פריער, ער איז אין די זעלבע פראבלעם ווי ער איז געווען ביז יעצט, ס'האט זיך גארנישט געטוישט, ער איז אין די זעלבע במחשכים הושיבני כמתי עולם, נאר דארט ווען ער דארט ווען ער האט גע blame ט די אייבערשטער דוי לי ארובה מסתרים און דא זאגט ער קראתי שמך השם איך דאווען צו דיך, דארט האט ער געזאגט סתם תפילתי, אבער דורך דעם וואס אין זיין קאפ און אין זיין הארץ האט ער מיטגעמאכט אזא גרויסע process to the point ווי ער קען אין די זעלבע בור ווי פינף מינוט צוריק איז ער געווען אין די זעלבע פלאץ און ער איז געווען מיט אזויפיל pain און ער האט געזאגט אבד נצרי והתחלתי עם השם זאגט ער קראתי שמך השם מבור תחתיות באשעפער איך שריי פון די נידריגסטע פלאץ אין תהום מחשכים הושיבני איך זיץ אין די נידריגסטע פלאץ אין די מחשכים און פון דא דאווען איך צו דיך און פון דא האף איך צו דיך קולי שמעת אל תעלם אזנך לרב חשוד לשבתי טראכט אז מ'זאגט די פסוק ביי תקיעת שופר איך גערעדט מיט א חבר היינט זאגט ער מיך אז שטעל דיך פאר אז כלל ישראל ביי תקיעת שופר זאגט א פסוק וואס דער מענטש פינף מינוט צוריק, פינף מינוט פארדעם, זיבן פסוקים פארדעם זאגט דרך קשתו וישימני כמטרה לחץ. טראכט וויפיל וואס ליגט דא אלץ אין דער פרק. קולי שמעת, די אמונה, די בטחון, די relationship, די קרבת אלוקים, אז ער זאגט פאר די אייבערשטער קולי שמעת, האסט מיך אויסגעהערט, ער שרייט א פסוק פריער קראתי שמך השם, און א פרק זאגט ער סתם תפילתי, אבד תחלתי ונצחי מהשם, דא זאגט ער קולי שמעת, האסט מיך אויסגעהערט, אל תעלם אזנך לרווחתי לשבתי. ער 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 האט א געוויסע ער ער האט האט א בטחון ער זאגט אז היות קולי שמעת ער זאגט אזוי קראתי שמך השם מבור תחתיות איך שריי צו דיך און ער איז אין א מצב דאס זאג איך איז אין א מצב פון אזא קרבת אלקים אז ער איז convinced הונדערט פראצענט אז קולי שמעת יעצט די איינציגע זאך וואס יעצט געבליבן איז אז אל תעלם אזנך לרווחתי לשועתי אז יעצט אז דו האסט געהערט יעצט העלף מיך ארויס יעצט טו וועגן דעם יעצט פועל, פועל רב חסיד איז שוין, הער אויס מיין מיין שועה, הער אויס מיין שריי, to the point אז דו גייסט מיך געבן א רווחה. אבער ער האט נישט קיין ספק אז די אייבערשטער האט אים אויסגעהערט. דאס איז נישט קיין סתם תפילתי. די די וואס איך, ס'איז א פחד, ס'איז מורא'דיג. קרבת ביום אקראך אמרת אל תירא. דו ביסט, דו האסט, דו ביסט נאנט צו מיך, אין א טאג וואס איך דאווען צו דיך, און דו זאגסט מיך איך זאל נישט מורא האבן. רבת השם ריבי נפשי, גאלת חיי. וואס איז מורא'דיג דא איז. אז פון די קולי שמעתו הייבט אן צו רעדן כאילו די ישועה איז שוין געשען, און דאס איז מורא'דיג ווייל ער איז אין די זעלבע פלאץ. דאס יעצט again, די מפרשים זאגן אז אוודאי ס'מיינט אויף די future, אבער אבער די די לשון די לשון איז כאילו ס'איז שוין געשען. ער האט אזא קרבת אלקים און האט אזא בטחון און האט אזא אמונה אז אז ער קען שוין זאגן רבת ה' ריבי נפשי, אז דו האסט באשעפער דו האסט גע fight פאר די מענטשן, פאר מיינע שונאים, די מענטשן וואס האבן מיך דא אריינגעלייגט אין די בור, די מענטשן וואס וואס האלטן מיך אראפ, וואס ווארפן שטיינער אויף מיך, די מענטשן וואס דערטרענקן מיך, די אלע, רבת ה' ריבי נפשי, גאלת חיי, דו לייזט אויס מיין מיין לעבן, ראית ה' עוושתי. וואס? יא, אבער איך פארשטיי, אבער מען דארף appreciate ן אז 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 דא רעדט א מענטש וואס איז אין תהום. ס'איז א מענטש וואס איז ממש אין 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 שפיץ pain. רבת השם ריבי נפשי גאלתו חיי, ראית השם עוושתי. דו זעסט די עוולות וואס מען טוט צו מיך. שפטו משפטי. זיי דו דן, זיי זיך נוקם פאר מיך, זיי דו דן מיין משפט. ישפט השם ביני וביניך, יא די idea. ראית כל נקמתם כל מחשבותם לי, דו זעסט אלץ וואס זיי ווילן זיך נוקם זיין אין מיך, אלעס וואס זיי ווילן מיך אפטון, שמעת חרפתם השם כל מחשבותם עלי, דו הערסט וואס אלע מיינע שונאים זאגן איינס צום צווייטן וואס זיי ווילן טון אויף מיך, דו זעסט זייער motives, דו זעסט וואס זיי ווילן טון. שפתי קמי והגיונם עלי כל היום, דו זעסט אז די מענטשן, מיינע קמי, די מענטשן וואס זענען קמים עלי לרעה, דו הערסט וואס זיי זאגן און דו זעסט וואס זיי טראכטן כל היום. שבתם וקומתם הביטה אני מנגינתם, קוק זיי, אלעס וואס זיי טוען א גאנצן טאג, זיי שטעלן זיך אויף, זיי גייען שלאפן, בשכבם ובקומך, אלעס וואס זיי טוען, זע באשעפער, זע אלעס וואס זיי טוען און ווי זיי דרייען זיך, ווייל אני מנגינתם, איך בין ביי זיי אינעם מויל א גאנצן טאג, פון מיך רעדן זיי, זיי טראכטן ווי זיי קענען מיך אונטערברענגען, ווי זיי קענען מיך דערלייגן, ווי זיי קענען גנב'נען פון מיך, די כל רעהו בגדו בו הוי לה לאויבים, יעדער וויל נעמען advantage, יעדער וויל מיך הרג'נען, יעדער וויל, איך בין, ס'איז נישט פשט אז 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 איך מיין, איך בין דא, איך בין דא אין תהום רבה וועגן דעם אז זיי זוכן מיך אונטערצוברענגען every way possible, וועגן דעם זאג איך, באשעפער זע עס, זע עס און טו עפעס וועגן דעם, זיי זיי שופט אויף סוסי, זיי, און און זיי זיך נוקם פאר מיך, תשב להם גמול השם, כמעשה ידיהם, געב זיי צוריק וואס זיי deserve ן, געב זיי צוריק כמעשה ידיהם, תתן להם עגמת לב, געב זיי pain, תהלתך להם. דיין קללה זאלסטו זיי געבן, תרדוף באף ותשמידם מתחת שמי השם. די פרק איז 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 unbelievable. דאס איז די גאנצע healing process פון א מענטש. ס'איז ס'איז ס'נעמט א מענטש וואס איז אני הגבר הוא אני בשבט עברתו. ער איז די victim, ער איז א מענטש וואס suffer ט, איך בין דער וואס איך האב געזען אלע pain אין די וועלט, און ער נעמט דיך מיט מיט זיך, ווי אזוי מען נעמט אים אויס, אך בי יושב יפה כבודו יד היום, טראכט אריין די ווערטער אך בי יושב יפה כבודו כל היום, וואס מיינט אך בי יושב יפה כבודו יד היום? ס'מיינט אז די אייבערשטער האט איין אינטערעסע, ווי אזוי קען ער מיך inflict ן pain? אך בי יושב יפה כבודו כל היום, א גאנצן טאג טראכט די אייבערשטער, ס'איז דא דא א מענטש, לאמיר זען, אזוי ווי טביה זאגט אנהייב פון די פידלער רב, יא די אייבערשטער איז טבע, ווי אזוי קען מען עפעס אנמאכן דארט, ווי איך וויל, וואס קען מען אים צרות אנמאכן? אזוי הייבט ער אן, דאס איז זיין פערספעקטיוו, דאס איז זיין relation מיט די אייבערשטער, זיין relation מיט די אייבערשטער איז, ער פייניגט מיך אן א גאנץ טאג און א גאנצע נאכט, ער לאזט מיך נישט אפ לא יום אותי ינהג ביד החושך ולא יאור, און במחשכים הושיבני כמתי עולם, נו ס'איז א וואונדער אז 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 סתם תפילתי, גם, און ער זאגט נאך אז איינע פון זיינע problems איז אז גם כי אזעק ואשוע סתם תפילתי, אז ווען איך דאווען און איך שריי מען הערט מיך נישט אויס. ווייל דו דאווענסט און דו שרייסט, און די צו וועם דאווענסטו? דאווענסט צו די bogeyman אין chief? דו דאווענסט צו דיין שונא, נו, און מען קען אויסהערן אזא תפילה? ס'איז נישט קיין תפילה. meaning, אוודאי שמעלצט מען ממקום איז א חשוב'ע זאך, אבער, אבער דאס איז אלץ א, דו דאווענסט נישט באמת, דאווענען באמת איז ווען דו טוישסט דיך, די די דאווענען, compare די דאווענען פון פון וואס ער אליין, די מקונן אליין איז מעיד אז אבד נצחי ותחלתי עם השם. און וואס איז דיין דאווענען? איז דיין דאווענען איז ווייל, ווייל נאכאמאל, דו try סט צו לויפן דא, דו try סט צו לויפן דארט, איז אויך דאווענען אויך, און דאווענען ארבעט נישט. דו ווייסט מיינט דאווענען? דאווענען מיינט אז ווען ער קומט באמת צו צו א מצב ווי אזוי זו שבליבי על כן אוכל, באמת ער מאכט א חשבון הנפש, און א חשבון הנפש, און ער טראכט ווער איז די אייבערשטער, ווער איז דא מיט מיך, ווער ווער געבט מיך אלעס וואס איך האב, און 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 אפשר בין איך responsible פאר די פאר פאר מיין situation. און okay, איז דארף איך תשובה טון. און מען זעט אבער אויך די beauty, וואס איך בין אזוי happy וועגן דעם, באמת, איך קען זיך נישט פארשטעלן ווי happy איך בין אז ער הייבט נישט אן, ער זאגט נישט חטאתי עויתי פשעתי. און ער הייבט אן באמת, די ערשטע מאל ער עפנט זיין מויל, איז זעט מען ווי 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 ס'איז נישט א קינד וואס וואס יא, נישט גערעדט, יא, מען רעדט, אפילו, מען דארף אפילו נישט רעדן פון א בן מלך וואס וואס האט פארטריבן זיין זון, יא, ברוך השם, דא האט מען דא קינדער, און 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 אמאל דארף מען punish ן א קינד. יא, יעצט דארף איך א געוויסע peace. איז, ס'געשעט נישט אין א second. ערשט קוקט מען דיך נישט אן, נישטא קיין eye contact, מ'איז ברוגז, מ'שרייט דיך אן. און ביז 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 די קינד קומט אן אויף דיין אויף דיין שויס, די קינד וויינט אויף דיין שויס. דאס איז דאס ס'הייבט זיך נישט אן okay, ס'איז נישט קיין show, דאס איז נישט קיין ס'איז נישט קיין ראבאט. און וועגן דעם די ערשטע מאל ער זאגט עס אנחנו פשענו ומרינו ואתה לא סלחת האט טענות, איך בין נישט קיין גוטע קינד דו ביסט נישט קיין גוטע טאטע. און ביז ער וואקסט מער און מער און די מער ער הייבט אן צו רעדן צו די אייבערשטן די מער ער גיסט זיך אויס די pain, באשעפער דו ווייסט וואס יענער האט מיך געטון? ס'איז א פחד נורא.